Ӟечбуресь! Эфирын иворъёс. Ортчись нуналлэн тодметъёсыныз тодмато мон, Светлана Вахрушева, нош нырысь пусъём валтӥсьсэ. Удмуртия но Росатом кун корпорация куспын тупан кылъя ужъёс но Глаз но Балезино ёросысь калыклы юыны луымон вуэз вуттон вылысь водопроводъя ӵектос. Таӵе валтӥсь йылпумъянъёс Александр Бречаловлэн уйпалан ужамезлэн. Можга — Быдӟымсурт сюрес вылысь Вало шур вамен потон выжез дунъязы автомобилистъёс. Пырдыны кутскем но улонлы кышкытлык вайись выжез 11 толэзь куспын лэсьтӥзы. Нош Ижкар Гербер вуоно арын ини выльдэм паркын ортчыны быгатоз. Та малпанъёссэс шараяло «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн ёзчиосыз. Праздник ортчытон инты озьы ик Кызьпу арамаын кылёз, но табере со этнопарк инлыкен луоз. 200 миллион манет вуоз Глазове, уксё кутӥськоз карез азинтон ӧрын. Озьы бере, Удмуртия но Росатом кун корпорация куспын тупан кылъя ужъёс азьланьтӥськозы, пусйиз Александр Бречалов. Элькун тӧролэсь ужъёссэ быдэсъясь тодматскиз механикая чепца заводлэн уженыз. Механикая Чупчи заводын Америкаысь компаниосын но кутӥськись ТВЭЛъёс лэсьто, мукет сямен вераса, гумыос. Реакторъёсын соос ядерной эстӥськонэз пушказы возё. Заводын та нуналлы 3000 адями тырше. Элькун тӧролэсь ужъёссэ быдэсъясьлы юанъёссы трос. Валтӥсез — эмъюрттэт сётон. Глазовын эмчиос уг тырмо. Озьы бере, соос вуылозы элькун клиникаосысь, пусйиз Александр Бречалов. Вераны кулэ, механикая Чупчи заводэн герӟаськемын карлэн азинскемез. Удмуртия но Росатом кун корпорация куспын городысь инфраструктураез выльдон сярысь соглашение кутэмын. Туэ кышкытлык вал ужкагазлэн азьланез уз луы шуыса, но Александр Бречалов пусйиз: элькунлэн но заводлэн ӵошен ужамзы сярысь сюрес карта кутэмын. 200 миллион манет вуоз карысь мерлыко юртъёсты выльдыны, сюресъёсты лэсьтыны. Глазовен тодматскем сяна, Александр Бречалов ортчиз ёростӥ но. Ӵапак та пумиськонын кык, Глазов но Балезино ёросъёсъя, калыкен кема возьмам йылпумъян лэсьтэмын. Кивалтӥсез тодматӥзы «Храм живого звука» ӵектосэн. Таӵе музей быдэс Россиын одӥг гинэ, нош интыяськемын карын ӧвӧл, гуртын. Туннэ нунал понна со одӥгез инты, кудаз туристъёслэн лыктэмзы потэ. Туристъёс гинэ ӧвӧл, асьмелэн ужасьёсмы, коллективъёс ваньмыз люкаськыса мыно, лыкто, тунсыко потэ ваньзылы ик. Табере татын мукет бадӟым ӵектос борды басьтӥськизы. Лулчеберетъя но туризмъя «Дондыдор» парк. Грантъя коньдон басьтэмын ни. Вашкала городище ӝутонъя уж кутскемын. Адӟымон ужъёсынызы тодматэм сяна, Глаз ёросын улӥсьёс кивалтӥсьлы шугъяськытӥсь юанъёсын но вазиськизы. Нырысь ик сюресъёс. Вы какой говорили участок дороги? Ну, то есть он у нас приоритетно попал. Мукетыз юан — эстӥськыны пу дасян. Кораны уг сёто, фондъёс ӧвӧл, шуо ӝожтӥсько улӥсьёс. Нош тэлетӥ куасьмем писпуосын сэрен ветлыны уг луы. Александр Бречалов оскытӥз: та юан сэрттэмын луоз. Сэрттэмын луоз Чура гуртын сотовой герӟетэн, интернетэн юан но. Проект лэсьтыны косэмын водопроводлы но. Глаз ёросысь вуын туж трос кремниез. Озьы бере, со юыны ярантэм. Глазовысь водоканал та юанэз ас вылаз басьтыны дась, но кулэ юрттэт. Проектлэн дуныз 290 миллион манет. Александр Бречалов пусйиз: дасяно кулэ ужкагазъёсты, вазиськоно луоз федерал центре. Та шугъяськон сэрттэмын луыны кулэ. Уго водопровод юыны ярамон вуэз Глаз ёросысь гуртъёсы сяна, Балезиное но вуттоз. Елена Егорова, Марина Баль, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Можга — Быдӟымсурт сюрес вылысь Вало шур вамен потон выжез дунъязы ни автомобилистъёс. Выль объектэз быдэстон понна вожвылъяськонэз вормизы можгаос. Соос кортэз но бетонэз лэсьтӥзы ёросын ик, Горняк каргуртын. Азьланьтоз Александр Бикузин. Та сюрес Можгаез Алнаш ёросэн герӟа. Арысь аре автомашинаослэн лыдзы йылэ, вуж выж пырдыны ӧдъя ни вал. Вылаз ик ГОСТ куронъёс но выльдӥськизы. Секыт автомобильёслы выж уг ни тупа вал. Ужъёс арлэсь ӧжыт кыстӥськизы. Лэсьтӥськисьёслэн верамзыя, таиз выж ог 40 ар ӵоже сылыны быгатоз. Бӧрысь сое выльдоно, тупатъяно гинэ луоз, нош юбоосыз, опораосыз 100 арлэсь кема сылыны быгатозы. Выжлэсь инлыксэ но палэнысь ӧз вае. Можга ёросын асьсэос быгато бетон но сураны, кортлэсь ёзъёс но дасяны. Асьмелэн милям цехмы вань, цех железобетонных изделий Горнякын, посёлок Горнякын. Отысь лэсьтӥськом и вань железобетонные изделиос тоже отысь ик нуллӥськом. Асьмеос лэсьтӥськом, асьмеос нуллӥськом. А сылэ объект, объектлэн дуныз тӥни 49 миллион луиз. Выльдэм сюреслэн люкетэз 400 метрлэсь ятыр, ачиз выж 60 метр пала. Со сяна лэсьтӥськисьёс ярдурез но тупатъязы, изъёсын юнматӥзы. Александр Бикузин, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Уно ар ӵоже жуг-жаген кырсьомытэм инты возьвыллы пӧрмоз. Сарапул тракт вӧзысь ворсам свалкаын рекультивацияя ужъёс кутскизы. Таяз арын солы сӥзем ӵектос «Чистая страна» йӧскалык проектэ пыриз. Со куинь арлы чакламын. Федерал бюджетысь 87 миллион манет ыстэмын луоз. Удмурт Элькун — 41 миллион манет. Али та интые музъем ворто. Вань кылем-мылемъёсты согемзы бере, нош соос 10 миллион тонна пала люкаськемын, дренажной скважинаосъя сӧзнэтэз пуктозы. Ужъёслэн пумазы 2018-тӥ арын будосъёс кизёзы. Та свалка Ижкарлэсь 12 иськеме интыяськемын. Отчы жуг-жаг ворттӥзы 1946-тӥ арысен 1998-тӥ арозь. Свалка 11 гектарлэсь ятыр инты басьтэ. Ӝуждалаез но кышкатэ, 16,5 метр. Инкуазьлы изъян ваемез но шӧдскымон. Арлы быдэ 270 миллион манет. Тазалыкез утён удысъя ӝожтӥськонъёсты но ӵектонъёсты люкало удмурт кивалтэтын. Элькун тӧролэсь ужъёссэ быдэсъясь Александр Бречалов пусйиз: эм удысын ортчытэм куд-ог воштӥськонъёс федерал катэз тӥяло. Вераськон мынэ стационаръёсын интыосты кулэстон но оптимизация сярысь. Али та янгышъёсты тупатыны тыршиськом. Одно ик лыдэ басьтӥськом шаерын улӥсьёслэсь вазиськонъёссэс, вераз кивалтӥсь. Ижкарын дуно дунын вузаськись эмъюмъёс шараямын ӧвӧл. Таӵе йылпумъян лэсьтэмын Кун Кенешен, егитъёслэн парламентэнызы но мерлыко огазеяськонъёсын радъям но ортчытэм рейд бере. Эмъюмъёслы дунъёс будэмын. Таӵе ӝожтӥськонъёсын Ижкарын улӥсьёс ӵем вазисько Кун Кенеше. Солы луыса ик рейд но радъямын вал. Аптекаын валэкто: кун адямилэсь улонзэ утись эмъюмъёсын списоке пыремъёсызлэсь гинэ дунъёссэс чакла, нош мукетъёсызлы дун пуктэ рынок. Рейд бӧрсьы йылпумъян лэсьтэмын: зэм но, дунъёс будэмын, но пуктэм гожлэсь вылӥе соос тубемын ӧвӧл. Таӵе эскерон Удмуртиын нырысьсэ уг ортчы. Талэсь азьло 30-лэсь ятырез аптекаос чакламын, кыказ гинэ эмъюм дунъёсъя бадӟым юанъёс кылдӥзы. Кузёоссы штрафъёсын кыл кутытэмын. Выльдэм укноос но выль крезьгуро инструментъёслэн чузъяськемзы матысь дыре ини шулдыртозы Якшур-Бӧдья ёрос культура юртэз. Ужъёслы миллион манетлэсь ятыр коньдон федерал программая висъяське. Ужъёс куарусён толэзёзь быдэстэмын луозы ини. Но татын тэк пукыны уг быгато, малпало ни мукет программая коньдон поттон сярысь. Саша здесь всё равно вроде бы и не задевает, это усики или пружинка слабая. Якшур-Бӧдья ёрос культура юртын Василий Байкузин баянист луыса 30 арлэсь кема тырше ини. Баянлэн тӥяськон сямыз вань, шуэ, крезьгуро инструментэзлы 5 ар гинэ али, но трос шудыса шуланы кутскиз. Нош оскон вал, дасо аръёслы ке но чидалоз. Даже дуно баянэз ведь таиныз кызьы на природу и лишний раз на такую сцену ум кутске, тани ми уже, тани простой баянъёс уже кызьы сьӧрын улын. Вот, таосыз уже можно кыскан, мар, то есть 20-30 тысяч. Уже по сравнению, уже, скажем так, уже не деньги. Но ӝоген яратоно баянзэ котькытчы сьӧраз басьтэмез луоз. Культура юртэ кык ӵыж выльёсыз вуозы. Юрт «Местный дом культуры» федерал программае шедиз. Миллионлэсь ятыр вуэм коньдон пӧлысь 800 сюрсэз юртысь 63 укноосты воштыны мыноз. Солы шумпотэ культура юртын интыяськем шаертодонъя музейлэн кивалтӥсез Любовь Пасынкова. Кык ар талэсь азьло укноос выльдӥськизы адӟытонъёсъя висъетазы. Нош табере ӧнерчиослэн но ужан интыосазы югыт но шуныт луоз. Укноосмы вужесь ни, культура юртмылы 21 ар ни, укноосыз пересьмизы со дырысен. А толалтэ кезьыт луэ залъёсамы, 15 градус тӥни, шуом, а милемлы температурно-влажностный режим соблюдать кароно, ӟуч сямен вераса. Гужем кутъёс но пыро, кейёс но пыро укно пасьёстӥз. А музейын вуж арбериосты утёно, соин ик туж кулэ уж. Музей сяна, культура юртын интыяське ёрос нылпи лыдӟиськонни, ЗАГС, чеберлыко киужъёсъя центр, МФЦ. Вань ужан кабинетъёсы пластиклэсь укноос 1-тӥ куарусён толэзёзь пуктозы. Культура юрт азьысь тубатъёс туннэ выльдӥсько ини, соосты ас коньдонзылы лэсьто. Нош культура юртлэн кивалтӥсез мукет программае шедён пумысен сюлмаське ини. Ёросын ляб адӟись нылпиослы школа вань, озьы ик психоневрологической интернат. Нош культура юрт сӧсыръёслы чаклам ужрадъёсты ортчытонъя площадкаен но лыдъяське. Юртэз ӧлексоослы но тупамон кароно, татын оско, соослы «Доступная среда» программа юрттысал. Светлана Вахрушева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Батыр шоу, семья паръёс куспын вожвылъяськон но вӧсям ӝукез веръян. Кӧснуналэ Киров улосын выль емышъёсты сӥлы карон ужрад ортчоз. Шулдыръяськон укмысэтӥ арзэ ни Слободской ёросысь Гырдор, Светозарьево гуртын ортче. Куноос вуо быдэс Киров улосысь. Удмуртиысь витё мерлыко огазеяськонъёслэсь ёзчиоссэс, Шаркан но Вавож ёросъёсысь крезьгуро коллективъёсты. Вашкала дыръя со милям Ильин денье ортчылэм сыӵе праздник. Али ми сое ӧжыт бергес ортчытӥськом. Не 2 августа Ильин день нымал, а ӧжытак беромытэмын со праздник. Калык люкаське трос. 3000-ос кадь, шуом, луоз. Со милям областной праздник ведь, и куноос луо данак. Нош Ижкар Гербер вуоно арын ини выльдэм паркын ортчыны быгатоз. Сыӵе малпанъёссэс шараяло «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн ёзчиосыз. Праздник ортчытон инты озьы ик Кызьпу арамаын кылёз, но табере со этнопарк инлыкен луоз. Кыӵе луыны кулэ удмурт этнопарк, та юанлы валэктонъёс вань ини, дасямын парклэн концепциез. Али «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн ёзчиосыз выль объектъёслы инты быръё. Та сюрес кузя мынӥськод ке, Кызьпу арама бадӟым ик уг поты, но кагазъёсъя учконо ке, татын 9 гектар музъем. Чапак Кызьпу арамаын интыяськоз удмурт шамо этнопарк. Таӵе лемлет малпанэн Ижкарысь удмуртъёс трос аръёссэ уло ни. Уж кӧня ке толэзь талэсь азьло гинэ интыысьтыз вырӟиз. Вот эта улица, вот эта вот улица, вот она. Всё, вот это значит, уже не парк. Да. Кыӵе тусыз луоз выльдэм парклэн, та юанлы валэктон сётыны луэ ни, концепция дась. «Удмурт кенешысь» азьветлӥсьёс шуо, татчы нимысьтыз выль объектъёс пуктоно ӧвӧл, али площадкаос радъян пумысен верасько на. Таӵе пумиськонъёссы кӧня ке пол ортчылӥзы ни. Котырським, ещё раз учким, кытчы мар пуктоно. Со план али окончательно лэсьтэмын ӧвӧл, сое лэсьтозы архитекторъёсты. Ми пока лэсьтӥськом как бы техническое задание. Мар та паркын кельтоно, мар будэтоно, мар кулэстоно. Лэсьтоноез трос, парк пичиезлы но, бадӟымезлы но кельшымон мед луоз. Тани, кылсярысь, пырон азяз планъя удмурт кафе интыяськоз, вӧзаз нылпиослы шудон площадка, шӧртчиослы спорт сэрегъёс. Чапак та Кызьпу арамаын вашкала дыръя удмуртъёслэн вӧсяськон интызы вылэм, сое та пус возьматэ. Но сое но, интызэ но адӟымонгес кароно. Нимысьтыз малпанъёс шулдыръяськонъёсты ортчытон пумысен но. Со понна валтӥсь сцена но пичизэ амфитеатр пуктыны чакламын. Туж бадӟым, конечно, вложениос татчы кулэ, но мон малпасько, та однозначно луоз уже и кыӵе ке инвестициос, сыӵе нимысьтыз адямиослэн луоз, и, конечно, город тоже ещё луоз, республика ӝутоз, малы ке шуоно, городлэн туннэ нуналын огназ та быдӟа ужрадыз ӝутэмез уз луы. Со ведь вань удмурт калыклы, Ижкарын улӥсь удмурт калыклы. Быдэстоно ужъёс ӧжыт ӧвӧл, та дырлы Кызьпу арамаын жуг-жагез но трос. Ошмес дурысь шутэтскон интые ӵемысь юэм муртъёс люкаськыло. Вуэз но юыны ярантэм. Туж жаль, что таӵе тани бадӟым инты, 9 гектар вылын, кытын ке но котырысь улӥсьёсын но, шуом, жуг-жаг куямын озьы, и со быдэсыз син азьын ӧвӧл, адскымон ӧвӧл, со кызьы ке но куштӥськем интылы тупа, ӝынызлэсь больше. Жуг-жагез утялтон понна кыл кутӥсьёс шедизы ини. Вань ини этнокафеез но куд-ог спорт площадкаосты радъяны мылкыд карись ужбергатӥсьёс. Но со тырмыт ӧвӧл. Таӵе бадӟым проектэз быдэстыны эшшо инвесторъёс кулэ на. Паськыт лэсьтӥськон-выльдӥськонъёсты сӥзьыл мытыны чакламын ни. Уж элькунэн но ужбергатӥсьёсын валче нуиськоз. Анастасия Тутаева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна йӧскалык редакциысь журналистъёс. Выльёсыныз тодматом ӵуказе ӵукна 6 дышем дыре. Ӟеч луэ!